यस, मैं अपने देश, अपने घर इंडिया वापस आ रहा हूँ, एजुकेशन मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान का रेजिग्नेशन मांगने के लिए। Cockroach Janta Party ni founder Abhijit Dipke America ni tabuk India o phai tongo. 6 tarigo Delhi ni Jantar Mantar o borok Dharmendra Pradhan ni resignation sanwi oro kaisa borok protest khlainai. Bini loge sabo sabo join rwphainai ba sabo sabo kotor celebrity rok tongwi man obno chwng ulo salainai. Bini swkang tabuk chwng kok salainai. Recently nukha Amit Shah Tripura hasteo yapri rimani yagulo bono borom rwlaikha, khum rwinai, risa rwi. Phiya ba o jaga o kaisa twist. Twist wngkha hai, GS Bipin Debbarma bo jephuru risa yapharkha, o risano bini totrao solliya ba bini borom yachakjakya omo haino kaisa. So, omono twi ang kok sanai actually, bini swkang je CM rok risa rwmani to kaham kheno nakha, khum rok rwmani nakha, phiya ba Bipin Debbarmani risa tangwi najakya. Omo ki risano opoman rwma de, naki o jagao oino kunu karon tong ba reason tongwi man? So, clearly ang sanai, actually omo risano kunu disrespect khlaimani ya. Actually oro bisingo kok kotorma huijak tongo. Tang himba CM ni tei buini ex je sobhapoti rajyo BJP ni Rajiv Bhattacharjee ni risa yapharmani borom rwmani bor to nakha, phiya Bipin Debbarmani simi tangwi najakliya. Actually sana thangkhe hai je thangnai ADC o, ADC election ni je result, pholafol belai kheno hamya. BJP rok ADC o performance ekdom zero hwnwi mano. Haini bagwi central ni minister rok, kotor kotor ojama rok borokno jolijak ba khegwi tongkha borokni sakao. So, risa najakya wngmani omo bo kaisa karon wngwi mano. Omono hwnwi nai ang khe uansugo je ADC o BJP rokni je result, omono twi central ni borok rok state government tai Tiprasa je leader rok no bo jolijak je tangwi norokni performance omo hai. So omo to ulo tabuk phaikha borokno bisingtwi class nawano. So omono chwng naila kwrwi bai bro. Phaidi chwng tabuk kok salainai je phainai 6th June Delhi ni Jantar Mantar o kaisa kotor choba wngnani thangwi tongo. O chobani main reason ba borokni demand wngkha Education Minister Dharmendra Pradhan ni resignation sanwi. Tai NEET paper leak wngmani thangnai 24 o, 26 o bini swkangbo bar bar, bar bar BJP government center o phaimani pore bo omo hai several time NEET paper rok leak wngma kwlaikha. Sudu NEET ya, SSC GD no twibo corruption wngkha. So omo hai kwbangma kotor kotor issues twi borok Cockroach Janta Party ni founder khud tongwi o chobano borok 6 June 2026 Jantar Mantar borok mano chengna thangwi tongo. हमारी स्पष्ट मांगे हैं कि NTA को बैन किया जाए और धर्मेंद्र प्रधान जी इस्तीफा दे, क्योंकि इन लोगों से एजुकेशन मिनिस्ट्री नहीं संभल रही है, हर बार पेपर लीक हो जाता है। Bar bar saka borok peacefully o protest khainai hinwi. Phiya ba naina thangkha hwnkhe central government belai kheno kirijak hai se. Phiya ba Cockroach Janata Party ni naharmung wngkha corruption no twi. Je corruption wngwi tongmani country o omorokno twi borok khorang tisamani. Omono kichu kichu party ni karjokorta rok borokno negatively twlangwi borokno bhul bujogwi tongkha. Borokni target wngkha India no, Bharat borsho no corrupt free khlainani. Phiya tangwi central government ba BJP rok tangwi Cockroach Janata Party no kirijak, bini bo reason kotorma tongwi mano. Thangnai sal rogo chwng nukha. Cockroach, Bangladesh o tamo wngkha, Nepal o tamo wngkha, Sri Lanka o tamo wngkha, Indonesia o tamo wngkha. O country ni Gen Z rok je babe movement khlainai o jagani corrupt je government no remove khlaikha, corrupted government no borok remove khlaikha. Omono no chini central government belai kheno kirijak je o peaceful protest khlainani thangtani omo biyang phasing ba bo jaga sogwino ba chwngbo ma uansuk lai je o peaceful protest ni bisingtwi de kwtal laibuma de swijakno omono joto uana laijak. Baksa khe bo belai kheno excited wngjak omono twiwi. Sonam Wangchuk Ladakh ni scientist, bobo o resignation ni movement o ba Cockroach Janata Party ni movement o bo phainai oro kwrwngnai hinwi khwnao. Bini pore teibo sok phainai oro Prakash Raj, khoroksa Bollywood ni actor, bobo phainai. Teibo kotor kotor borok o jagao phai mano. Mono baksa ba belai kheno excitement, baksa khe ba kirijagwi tongkha. 6 tarik Delhi Jantar Mantar ni movement ki kwtal khe itihas swnamwi rwnai. CJI, Chief Justice of India ni judges kaisa kok saka je India ni youths rokno, sikhito, educated je youths rokno cockroach bai tulona khlaikha. Haini bagwi youths rok jara degree dari, degree holder ba swinani kwrwng, lekha pora kwrwng, omo hai youths rok o kokno belai kheno serious khe nakha, belai kheno sentiment wngwi hasi mwjak ba chengra chengra khe kaisa CJP party swnammani. Phiya omo tabuk belai kheno record wngkha, 22 million followers ni swka lai thangkha Cockroach Janata Party ni followers, je naki BJP, Congress, Aam Aadmi no ungkologo khiklai rikha borokni followers rok. Amswk khe record tabuk within 1 month ni bisingo ha. So bhai borok, ang bo Cockroach Janata Party no support khaio, tangwi himba borok desh chini country o je corruption wngwi tongmani, students rokni life no twi je thwngwi tongmani, bar bar paper leak wngmani, durniti wngmani, omo rokno twi khorang twsamani bagwi as youths chwng obono support khaio. CJP jindabad.